Aallarteqaagut. Tikilluaritsi malinnaasut, maluginiassavarsi ullumikkut aallakaatitsivinga allaanerulaarpoq. Ullumikkullu Jensi peqatigisussaallugu. Kattornannguaraasi takkussuutissapput inuit malinnaarusuttut. Taamaammat utaqqiisaa uagut oqalorujuulaarniarta Jensi. Una qanoq ippa uannaani? Ajunngilaq tassa. Imaqorsimavugut ullumi umiatsiaat aallakaapput. Tassa aamma qilalukkanik ullumi marloraarlutik takusimapput qaammallatsiarnerani. Tassa qilalukkarsuit maaniikkaluarput. Makitsisussaagamik 13-ianut killeqarmat utaqqiloorput. Tassa decembarip 16-ianni naalakkersuisut aatsaat kommunimut tunniukkamikku aalajangersimanertik. Taanna nunaqarfinni akuaasimanertik. Tassa taanna sivitsorsaataaqataavoq. Juulli ukiortaap akornanni aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami Avannaani eqqartuarlugit tusarniaassutigigatsigit. Taava tusarniaanermi akissuteqartoq tamarmik kissaatiginnginnamikku makitsisoqassasoq. Taanna naalakkersuisunut ingerlakkaluaratsigu tassa naalakkersuisut makitsinissaq innersuuppaat. Aja. Imaattoq, pisarnitsitut massakkut takkussuutileramik inuit malinnaasut. Malinnaasut suminngaanniit malinnaanersusi, aammalu allat malinnaatikkusutasi, taggerniarisigit imaluunniit delerlugu una aallakaatitsinerput Facebookikkut malinnaaguit. Teknikkitaatigut uanga ullumikkut Jensip nittartagaanut ikkuteqqannginnakku ajoraluartumik immaqa qiviaraluarsinnaavara uani periarfissaqarnersoq ugguuna. Naa, ikkussinnaannginnakku massakkut Jensi Facebookianut aallakaatitsinngilagut ajoraluartumik. Massakkut Naleqqap Facebookianut, uanga Facebookinnut, Naleqqallu YouTubeianut aallakaatitsivugut tassani del atukuttoorsinnaavarsi. Ammut qiviaraangama, qarasaasiaq qiviartarakku taanna akunnattuumassutiginiaqinaasiuk, kommentarit takuniarlugu ilaatigut ammut qiviartarama. Taavalu aallartilluannginnitsinni uanga taalaassavara unnummut aamma sammisassama ilaat tassaagami avannamut aallarlunga aallartikkaluarama. Massakkut Sisimiuniippunga, massakkut qimmit silataanni nereukkartorpaluunarpaat arlaannilluunniit. Sila aqussinnaanngisarput tassa taanna killiffigalugu Sisimiut angalanera tamaanga unikkallarpoq. Taava ajoraluartumik Nuummut utiinnartariaqartussaavunga. Ilulissat, Aasiaat, Qeqertarsuaq Upernavillu tikittussaagaluarakkit. Uanga taanna aalajangerinngilara kinguartinniarlugu taamatut kisianni tassa Air Greenland aamma ullumikkut Sisimiulianngitsuulluni pigami taamaammat ingerlaaqqinnissannut aflyserlutik pimmata taava avannamukarnialeruma imaat qanoq oqassuunga utaqqisut tunuannut inissiisarmata inissaarukkama avannamut una sapaatip akunnera taamaasilluni ajutuulaavissorlunga pigama taamaammallu tassa Nuummut uteqallartussaassanngussaanga taava naatsorsuutigaara immaqa marsip silaginnera atorluarlugu taava immaqa misileeqqikkumaarluta. Qeqertarsuarmi Tina Alunnguaq malinnaavoq aamma Helene Sofie Sandgreen Ilulissaniit, Nuummi Gert Mikaelsen, Aluukkut Mikael Hansen Aasianniit, Jens Peter Løvstrøm Upernavimmiit. Taa, nippattoorpoq sunaagaluarnerpoq, Jensiu pinnguartuaat. Suu, tassa. Ja. Naalarusaarpakki. Torrak. Taava una nuisilaarlugu. Sisimiuni aallakaatitsinera allaanerulaarpoq, tunuliaqutaamik takusinnaavarsi. Jensip kusanartorujussuaq assi atorpaa, uanga hotelimi iigaq atorpara, kisianni aamma ajunngilaq, kusanarpoq. Taamaammat sungiusimasakka teknikkit atunngilakka ullumikkut. Angalalissaaraluaq taamatut immaqa tassunga killitsilaarlugu taava aperilaarusuppunga. Jensi, ilissi avannaani qanoq pilersaarusiornikuugaluarpisi? Tassa soorunami suliffeqarfinnut pilersaarusiornitsinni suliffeqarfinnut alakkalaarnissat inuit aqqusinermik naapilaassagitit taavalu aamma ataasinngorneq atuarfiup aulaani tappavani qulaani arfineq-marlunninngaanniit oqallinnissaq piumap suna peqquteqarsinnaasunut tassani illit aamma takuniassagakkit toqqaannarlugit maani Uummammiui anguterusutai, tassa taakku pilersaarutaasimagaluarput. Aamma corona sivitsortumik ila qinigaaffimmi ingerlanerani killilersuinikuuvoq maannakkut killiffeqarnermi tassa pilersaarusiornermi killiffipput angalasaarnissaq kiisami killiffiuvoq, taamaalillutik aallartinnerit uggornarpoq. Aamma sila naalagaammat tassa susinnaannginnatsigu piniartut aalisartut ulluinnarisaat timitarsilaarpat. Tassa nalunaaqutaq ullaakkut arfineq-pingasuniit unnukkut tallimat tungaanut suliffissaq naalagaanani illoqarfissuarnituulli kisianni angalaniaraanni, piniarniaraanni, aalisarniaraanni sapiissuseqarluni sila naalagaanerujussuaq timitalilaarpat. Aamma uggornarpoq taamatut pilersaarusiaq sukangalaartut ilaa akunnattoortitsilaarnera kisianni tunniutiinnarfinnagu marsimut kinguartilaariarlugu taava iluatsinnissaa taamanikkussamut neriutiginaqaaq. Uanga iluatigalugu inuit soqutigissappassuk tassa ataasinngorpat unnukkut arfineq-marlunni atuarfiit aulaani innuttaasunik ataatsimiititsissaanga tassani Inatsisartunut tunngasut, kommunimut tunngasut, Naleqqamut tunngasinnaasut piumappata, saqqummiunniarpakka. Taava aamma corona allatut peqqutaalluni Naleraq sivitsortumik aamma ukiut tamaasa malittarisassat naapertorlugu ataatsimeersuartartussaagaluartoq. Ataatsimeersuartissinnaanera aamma tassa siunniuppara, tassani siulersuisut aamma piumallutik saaffiginnillattaasut aallaavigalugit tassani ilanngukkusuttut, peqataarusuttut, inissinniassammata ataatsimeersuassaagut. Taavalu februaarip ingerlanerani aamma neriorsornikuuakka aammaarlunga siullermik neriorsuutigigatsigu Kangersuatsiaq sornerlu orninniarlugu sila angallanneq taavalu aamma ataatsimiigiarneq peqqutigalugu iluatsinngitsoorsimasoq maannakkut iluatsinnissaa tassa naatsorsuutigaara februaarip ingerlanerani. Immaqa atuartut feriarnera ilutigalugu februaari qiteqqusimalerpat Kangersuatsiarmiut orninniarsarissavakka. Tassa malunnartorujuuvoq aamma, uanga maani Sisimiuni, unnukkut arfineq-marlunut ippassaq naapikkatta, tassami Naleqqap illersuisui kisiisa soorunami naapisinneq ajorpugut, Inatsisartunut ilaasortatut tassani, pingaartorujuugami innuttaasut kikkunnulluunniit illersuisuugaluaraanni aamma tusartassallugit. Taava maluginiagara maani Sisimiuni tassa taanna eqqartulaakka corona immaqa arlalippaaluit eqqorteqqalaarunaramik. Uannut apuussuisut tassaagamik ajoraluartumik taava taagaanni, nuallutik takkussinnaanngitsut arlaatigulluunniit peqqiilliulaartut. Kisianni tassa ajunngilaq, massakkut uanga tallimanngornerup tungaanut maaniinniarpasippunga. Aqagu aamma, Sisimiuni KTI-mi ilinniartut, GU-rtut, naapissinnissaanik ullumi oqaloqateqarnikuulluta sisamanut KTI aulaani, immaqa auditoriumimik taasarunarpaat tassani, naapittussaassavakka. Taavalu maluginiagara ippassaq maani Sisimiuni ataatsimiititsinitsinni, uteqattaartoq immaqa pingaartorujorujussuaq sammilaagassara tassaagami Naleqqap anguniagaajunngitsut, jo soorunami sammisinnaakuttoorpagut kisianni suleriuseq. Arlalippassuit apeqqutigamikku soorunami qinigaasoqarsinnarluni susoqarpiarneq ajortoq. Taava tassa taakku tikilaartussaassavakka aamma suleriutsit, Inatsisartuni suleriutsigut assigisaallu. Illit soorunami aamma misilittagaqarfigisorujuugat nalunngilat aamma imaannaanngitsorujuusoq siunnersuuteqarniarneq. Kisianni oqallisissiat ajornannginnerpaajullutik. Kisiannili peqqusineq tulliusarluni tassanngaanniit. Taavalu aalajangiiffissatut siunnersuutit inatsisit immaqa ajornangaarmata qaqutigoortorujunngornikuullutik qangamut immaqa sanilliullugu. Illit qanoq taanna misigaat? Tassa taamatorluinnaqqeqqissaaq aamma maannakkut innuttaasut aamma malunnarpoq nalusorujussuugaat Inatsisartut inatsisissaat siunnersuut. Maannakkut siunnersuutit amerlanerpaarpaartaat apeqquteqaat aallaavigalugu oqallinnissamik inissinngippat Naalakkersuisut peqquneqarnissaanik misissuinissaq. Naalakkersuisut peqquneqarnissaanik, nalilersuinissaq. Qulaajaanissaq qaqugu saqqummiunneqareersimasussaq. Tassa taanna, atorneqartorujussuuvoq aamma maannakkut siunnersuuteqarniarnermi Aningaasatigut, taamatullu aningaasatigut piumasaqaat saniatigut inatsisitigut qanoq aaqqissorsimanissaat teknikkitaa tamaat juristiullutalu aningaasarsiornermi siuarsimasumi inissisimanissamik siunnersuuteqarnissaq peqqutigalugu atorfinittat aqutsinerujorujussuat annertoorujussuuvoq. Inatsisartut namminneq qaqitsiinnarsinnaanera killeqartorujussuanngornikuuvoq. Kisianni aamma Naalakkersuisut peqquneqarlutik taamatut inatsisissami sulisussaasut killormut maannakkut aalajangertaarlutik pisinnaatitsissutit aningaasanut inatsisissaq aqqutigalugu allatigullu Finansvalgimik qinnuteqartarnerminni pisinnaasamik sinaakkut atorneqartoq ilungersunartorujussuarmik parlamentarismi killiffeqarpoq. Ilungersunartorujussuarmik ingerlariaaseqarpugut. Aamma inatsisissatut siunnersuutit, aalajangiffigassatut siunnersuutit Naalakkersuisut peqquneqarnissaat aalajangigarpassuit. Ajoraluartumik Naalakkersuisoqarfimmi pigaangata ukiut marluk pingasut ingerlaniarsarisarnerat tupinnartorujussuupput, kiviinnartartorpassuit Inatsisartut siunnersuuterpassuit qinikkat, nunat inuiaat qinigaasa siunnersuutaa kiviinnartarnerat uggornartorujussuupput. Taamaammat parlamentarismi taanna aggulussimanera torrallassava taamatut immaqa inuiaqatigiilerinermut atorluarsinnaakuttuussavaat, politikkerit isaanninngaanniit isigalugu qanoq inissisimava, qanoq piviusut ippat. Aamma uagut misilittagaqarfigaarput ila marluulluta. Aammalumi aamma allat ingasammik uagut Naleqqamiit siulittaasoqarfimmi aamma allagarsisarlutik inissittarnerput. Qanoq qaaseqassasugut, qanoq qaaseqassannginnersugut, innuttaasunik suna angutissaneripput, killilersorniarneqarlutalusooq, ilaanni ittarpugut inuttarsiuinngivittugut, kisianni piviusut pissutsit qaqittarneranni, killilersorniarneqarlutalusooq ilaanni misigisarneq tupaallannarluni tupinnartuuvoq. Tassa una assersuut taasat ila soorunami uanga uannut tikkuaannarsinnaavunga, paatsuunganartumik allataqarsimavunga soorlu Facebookikkut. Taava ima unneqqaatigisinnaavunga oqarlungalu kukkusimaguma nassuerutigissavara, naqqissavara. Kisianni tunngavia Inatsisartut ataqqinartuunissaat Naalakkersuisut isumaqatigigaanni, isumaqatiginngikkaanni soorunami aamma ataqqineqarnissaat, immaqa oqaluinnarnermi allaanerulaarnera taanna malunnartorujuuvoq. Taamaammat uanga aamma ilittulli misigisaq tassaagami isumaqatiginngippatigut imaluunniit arlaatigut misigippata oqariartuutigut toqqaannarpallaartut arlaannilluunniit taava allakkat takkuttarput mianersoqqussummik immaqa taallugu tikkuussilaartumik. Taakku sammilaarsinnaavakkit takutinniarlugu inuit isumaqartaramik kiffaanngissuseqartugut killilersugaanata isummernissatsinnut assigisaanillu. Kisianni sinaakkuteqarpugut Inatsisartut siulittaasoqarfiata uagutsinnut aqutaanik. Imaluunniit nammineq Inatsisartut tassa suleriaasissarput qinigaareernermi aamma akuerisarparput, aamma ingerlaqqinnermi akuerisarnerani ila aaqqillattaarlugu oqalussinnaaneq kiisa minutsiinnanngorpoq, aperisinnaaneq minutsiinnanngorpoq, akisinnaaneq minutsialuit atorlugit ila killilersuinerujussuaq inuiaqatigiinni taama pingaaruteqartigisumik inatsisiliortuulluni oqaasertalersorneqarsinnaanerat killeqartorujussuupput. Siornatigut aamma qinikkat apereqattaarsinnaapput maannakkut partiiminngaanniit taamaallaat aperisoqarsinnaavoq. Partiikkaartumik minutsilersoqqissaarlugit inissiortortarnikuupput, inuit qinikkat ataasiakkaat oqaaseqarsinnaanerat killeqarpoq. Taavalu allaganngoreerlugit tunniunneqarnissaat, saqqummiunneqarnissaat, qallunaatut nutsereerneqarnissaat. Uagut misilipparput qallunaatut nutsertarnagit aamma upernaartorneqaqaagut kalaallisuinnaq allalluta misilikkatsigu naalakkersuinikkut ingerlasoqarsinnaanerup uppernarsarusukkatsigu kalaallisuinnaq. Angusaqarsinnaanata taakkartoraluarpaatigut sunniuteqarsinnaanata. Kisianni taanna uppernarsarparput ajornanngitsoq kalaallisuinnaq aamma ingerlanneqarsinnaasuuppat taava pisariaqarfigatigut qallunaat suliaqartussat nutseruttarlugit. Imatut aperilaarlanga, aatsaat misilipparput una sapaatip akunnera kingulleq imaluunniit qanoq sivisuumik taanna ingerlapparput? Suna eqqarsaatigalugu? Nutserisarnata oqaaseqaatissatsinnik. Naamik, tassa qinigaaffik siullermili aallartipparput. Taava maannakkut qinigaaffik tamaat aamma ingerlapparput. Taamaammat misilittagaqarfigilluarlugu uppernarsarsinnaanngorparput. Aamma inuit maluginiarsimassavaat ila ussassaarutinik, pisiniarsinnaanerput inissaqarnerulerpoq. Aningaasanik katersuiniarnermut kræftertut Folketingimut qinersinissaq ilutigalugu tapiutit ilaat 25.000 tapiisinnaanngorlutik taamatut inissittarpagut allaffissornerup saniatigut aningaasat qallunaatuunngortitsinermut atugassarpassuugaluartut, illit angalaneruisinnaaninnut sineriak inuit tikillugu ilaa killeqartarmata tamaasa. Tamakkuninnga aningaasassaqalerneq inuit tikillugit kalaallisut oqaluttut aallaavigalugit sulisinnaanermut aqqutissiuilerpugut. Maannakkut suleriaaseq taanna eqqartugarput qallunaatut oqaluttunut naleqqussarlugu ingerlataagami. Kalaallisut oqaaseqartunut naleqqussarlugu inissisimannginnera immaqa politikkikkut allatorujussuaq aamma aalajangertassagaluarpugut oqartugut kalaallisuinnaq ingerlatilerniartigut taava suliassartai qallunaat pisariaqartikkunik qallunaatuunngortillugu nutserneqartassapput. Nutserineq annikinneruliinnarnani aamma eqqarsartariaaseq suleriaaseq tamaaviat allanngorujussuassagaluarpoq. Inuiaqatigiinni inuit 80 % kalaallisut oqaluttut aallaavigalugit taakku suleriaaseqartoqarluni inissittuupput. Taamaammat kalaallit oqaasii sukumiinerusumik sakkortunerusumik nalilersoqqinnissaat, taanna taakkartortagarput. Oqaatsit pingaartiinnarnagit oqaasiinnaanani aqqutissiuunnissaa piffissanngorsorinarpoq. Tassa taanna uanga aamma ippassaq oqallisigilaarpara, maani Sisimiuni. Ataasinngormat, immaqa taanna siulliutilaarukku. Ataasinngormat Katuami pisoqartitsilaaratta. Nunarput qanoq Danmarkimut pulatinneqarnikuunerani pillugu atuakkiorsimasoq, oqaloqatigalugu pigatta. Tassani arlallit naammagittaalliutigamikku soorunami qallunaatut ingerlakkipput taanna oqaloqatigiinneq. Kisianni aamma pingaartorujussuaq taassallugu. Qallunaatuinnaq allaqqagami taanna atuagaq. Atuakkiortoq qallunaajugami. Taava ujartugarput una qaammarsaaneq aamma susoqarsimanerani pingaartillugu killilersuutitut isiginagu inuttaanut atuakkiortumut qallunaatut oqallinnertaa ingerlanniarlugu aalajangiussimavarput. Taassumalu saniatigut aallartikkatta, erseqqissaassutigalugu livernermi nutserisoqaratta inimi toqqaannaq nutserisut. Assigiinngitsutigut aallakaatitsilluta. Kisianni ajoraluartumik paasivarput kingorna nipaa ajuusappoq una nutserneqarnerani nipaa. Taanna ajuusaarneraluaqaaq. Kisianni aamma qallunaatut kalaallisullu aperisarlutik inersuarmi taanna ingerlannerani iluatsilaartorujuuvoq Katuami pisumi. Inuit 100 missaaniigunarput peqataasut Katuap inersuaraani, ammartariaqarlugu taanna matua, iigartaa inissisimavugut. Taava ajunngitsumik inerneqarluni inissikkaluarpugut. Kisianni taava tassani apeqquteqartoqarami. Sooruna 2009-mi Hans Enoksen suliarinikuusaa namminersornermi inatsit. Allaqqasoq kalaallisut oqaatsigut, pisortasiortumik oqaasiusut. Sooruna suli taava qallunaatut allaffissortugut. Taanna ippassaq sammilaarpara maani Sisimiuni. Aamma inersuarmi Katuami taanna sammilaarpara oqarlunga pingaartorujuugami, inatsisit marluk nalunngissalluni tassani. Danskit piliarinngilaat, uagut piliagut. 1998-imi inunnut sullissinermut inatsit, sagsbehandlingslov. Tassani siullerpaamik ilanngunneqarpoq innuttaasut qallunaatut kalaallisut sullinneqarsinnaanerat. Tassami kalaallisut sullinneqarsinnaaneq qulakkeerneqarnikuunnginnami taassuma siornatigut. Inatsisaanikuunnginnami arlaatigulluunniit. Kisianni taava tupigisara qiviarlugu taanna inatsit. 2009-mi namminersornermut inatsit atuutilermat. Taanna inatsit allanngornagu, allat inatsiserpaaluit allanngorneqarput taassuma kingunerisaanik. Kisianni 2009-mi inunnut sullissinermut inatsit allanngunngilaq. Akerlianilli 2010-mi oqaatsinut inatsit, tassa 9-mi 13-imi naalakkersuisuusut akuerisaat. Tassani allaqqatilerlugu paragraf 3-mi immikkoortumi siullermi oqaatsigut pisortasiortuusut tassaapput kalaallisut oqaatsigut. Kisianni taava ilanngussaq 3 taanna paragraf 3 stykke 3-mi allaqqasoq ilannguteriasaarsimavaat qallunaatut oqaasii pisortasiortumik aamma atorneqarsinnaanera. Taanna ullumikkumut tassa ajornartorsiutigisarput suli. Aali uagut marluulluta inatsisartuulluta misilinnikuugatta arlalippassuartigut avaqqussinnaanerippoq taanna inatsit. Takuniaannarlugu qanoq atuuppa. Kisianni tupinnaannartumik assersuut tunniussinnaasara qinigaaffiup siuliani apeqquteqarpunga paragraf 37-mik. Kalaallisuinnaq apeqquteqarfigisinnaavakka Naalakkersuisut. Taamatut oqaasertalimmik apeqqummik paragraf 37 nassiussivugut. Inatsisartuarfimmi utertinneqarpoq naamik. Taamatut nassiussisinnaanngilatit nutsertussaavat. Taava qallunaatuinnaq misilippara. Aamma itigartitaavoq. Taava innersuunneqarpoq taanna inatsit 2010-ernisaq. Aanali immaqa inuit ilaasa maluginiagassaat inatsit taanna Inatsisartunut atuutinngilaq. Taamaammat tupinnalaarpoq Inatsisartut suleriusianni qiviaraanni immaqa sungiusimasat, sædvaner taamatut taasarpaat qallunaatut. Immaqa taanna atortoorlugu sungiusimagatsigu nutsertaratsigit suna tamaat. Taanna atuutsittoorlugu immaqa aamma uagutsinnut atuutsinneqartoq. Kisianni naluara. Taanna naatsorsuutigaara upernaaq massakkut qaqissillugu. Ilumoorputit paragraf 37-nerut qallunaatut nutsertariaqarparput tigussappassuk. Aamma Inatsisartuni siunnersuuteqarutta. Siunnersuuterput aamma qallunaatut allassimanngippat aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Taamaammat tassunatigut taakku ilumoorpoq ataavartumik ingerlappagut, kisianni ilaat tamaasa kalaallisut ingerlallugit. Aamma ataatsimiititaliani misilipparput kalaallisuinnaq ataatsimiititalianut isumaliutissiissutissanut ingerlasut nassiuttarlugit aamma qallunaatut aamma nutserneqartarput. Taamaammat kalaallisuinnaq sulisoqarsinnaanera aqutsissiorneqarpoq. Kisianni ilumoorpoq taanna kalaallit oqaasii pingaarnerpaallutik inissisimanerat immikkoortut pingajuata qallunaat oqaasii aamma atorneqarsinnaapput taassuma kimeerutsittarpaa. Suu. Taava qallunaanut taanna oqaaseq uanga sakkortugineqarsinnaagaluarpoq qallunaaluarnerunngilaq. Qallunaatut oqaluttunut naleqqussakkamik inuiaqatigiit suleriaaseqarpugut. Aamma ippassaanikkut taanna ippassaani, ippassaq, ila eqqartoqqitarsi Sisimiuni Nuummi Katuami saqqummiinersi. Qallunaarparujussuarnut sammineruvoq sooq sunaana toqqammavilersuutigisaripput, sunaana aallaavigisaripput taamatut sakkortugineqarsinnaasumik ilaanni isummertarnitsinnut allaat qallunaaluartutut inissinniarneqartaraluarpugut. Kisianni nuannarpoq ila paasineqarluni inissikkamilu sooq, nå, qallunaaluanngilasi kisianni nammineq aallaavigalusi inuiaat kalaallit namminneq ingerlaqqinnissaannut kinaassuseqarnissaannut aqutsissiuiniarsarinermi qallunaat ajunngitsumik immaqa eqqarsaraluarlutik ilaanni kisianni ingasattajaarlutik nunatsinni naleqqutinngitsumik suleriaaseqartarsimanerat namminneq naalagarsuartut uagut oqartussaanngitsutut ukiorpassuarni pissusilersorfigisarsimasai ila qulaajarneqartut tupaallaatigineqarput. Aamma kalaallit oqaatsigut aamma qallunaat oqaasiilu eqqartorneqartut aamma tusaamavara, tusaavara. Immaqa taanna tisiilaarsinnaavat. Ukua apeqqutit immaqa siulliutipallalaarlakka, ataaseq aperisoq tigupallalaarusukkakku. Asiorpoq aperigami, aperilaa. Ukioq naallugu akissarsiaqarpisi? Imaluunniit ataatsimiinneranni? Sooruna inuiaqatigiit tusagaqarneq ajortut Inatsisartunit ataatsimiinnerup avataani? Ilissi kisimi saqqummertarassi. Taanna akipallalaarusussimavara qulakkeerniarlugu ersarinnissaa. Massakkut inatsisaavoq ukioq naallugu akissarsiaqartartugut. Taamaammat uagut sulerujuinnavik pisarpugut taanna atorluarniarsaralugu, paasitsiniarsaralugu. Taamaammat una eqqartukkat, qanortoruna oqaasertalerlara kusanartumik. Immaqa fakta siulliussinnaavagut. Qanoruna? Immaqa fakta siulliussinnaavagut. Tassa Inatsisartut orisisarput Lyneqarn 35-mi. Tassa qaammammut 29.822 kroner 20 øre qaammatit tamaasa. Qinigaaffik tamaat tigusarpaat. Taava nalinginnaasumik tapeqartarput 1.448 kroner 64 øre qaammammut. Taava immikkut tapimik aamma 6.156,42 øremik tapeqartarput. Taava pappilissanut kuulippiininut oqarasuaatinut akileraarutitigut ilanngaataasinnaasumik 5.803 kronimik qaammammut tapeqarput. Taamaammat qaammatit tamaaviisa taakku oorisiaasarput, kisianni aamma qaavatigut qinersiviit naappat tamakkiisumik qinigaasimaguni qinigaq. Taava qinikkat taakku ukiumut, ukioq ataaseq, ingerlanerani qaammat ataaseq affarlu atorunnaaruni orisiat ingerlaannassapput. Ukiut sisamat ingerlasimaguni tamarmik katillugit ukiup affaa aamma inatsisartuujunnaaraluaruniluunniit orisiaqaannarluni vialagit taakku 29.822 tigusarlugit ingerlaannassaaq. Taamaammat ukiut qinigaasimasut qinigaaffik marluk ingerlassimagunikku ukiut arfineq-pingasut ilaasortaasimaguni qinigaaginnaaraluaruniluunniit eftervederlagimik taaneqartartut ukioq ataaseq aamma akissarsiaqaatigalugu ingerlaannassooq. Naalakkersuisut aamma taamaapput, naalakkersuisullu akissarsiaat, Inatsisartut orisiaanninngaanniit, orisiat qaavatigut aamma annertoqutaanik inissisisoqartarput, taamaammat aningaasarsiaqangaatsiarput taakku ataavartumik sulisarput aamma ineqarnerannut Nuummut avataaniittut suliartussappata ineqarnermut akiliummut 40 procentiinnarmik inissittarput. Naalakkersuisut siulittaasuat akeqanngitsumik ineqassaaq. Inatsisartut siulittaasuat akeqanngitsumik ineqassaaq. Pigileqarsinnaapput, soorunami taakku akileraartarnikkut piumasaqaatit naapertorlugit akileraarutigut ilanngaatigineqartarlutik. Tassa taamatut piviusut naatsunnguanngorlugit ataavartumik vialagimik ajunngitsorsiaqartarneq apeqqutigineqartoq kisitsisinngorlugu taalaarpara. Ja, linkimik ikkussivunga, aappaanut ikkuttooraluarakku suleriaatsimut tunngasoq. Kisianni una linki kingulleq ikkussara tassaavoq akissarsiatsinnut tunngasoq Inatsisartut nittartagaanni nassaarineqarsinnaasut. Inatsisit tamarmik tassani allaqqagamik. Suu. Inatsisartut aamma, Inatsisartuni iserluni vialagit ataani aamma takuneqarsinnaavoq tassani ammasumik tamarmik kikkulluunniit takusinnaasani aamma ikkussimasarput. Suu. Tassa kisinneqarsinnaavoq uanga Jensilu qanoq akissarsiarnersugut. Sinniisut allaanerulaarput. Taakku kassaat atugaat, ingerlaannaq ataatsimiiffiusoq qaangiukkaangat tassa ingerlaannaq atorunnaartarnerat. Pisinnaatitaaffeqannginnerat qinikkatuulli qinigaagaluarlutik qiniga tunuarpat iserunik ilaasortannguvinngikkunik atugaat allarujussuupput taakkua. Taava 50-ileereersimaguit utoqqalinersianut tunngasoq aamma akilersorneqartarpoq. Soorlu piumaguit utoqqalinersiassatit katersarnagit tiguinnavissinnaavatit 50-ileereersimaguit aningaasarsiannut ilanngullugit. Allat pinngitsaalisamik katersisussaatitaapput, taamaammat inatsisit nulaanngitsut qangaaniit taakku aaqqissimasaat aamma ajunngitsorujussuarmik inissisimapput. Taava utoqqalinersianut aamma taperneqartarpugut, utoqqalinersiaqalernissatsinnut, soraarnerusiaqalernissatsinnut annertuumik. 50-ileereersimasut nammineq tiguinnassallugit toqqarsimanngippatigit. Taamatut oqaasertalilaarlugu una naammassisulaartutut inissikkallarpara, imaanngitsoq oqaluuseriunnaassagipput, kisianni una apeqqutigineqartoq kalaallit oqaasii pisortatigoortumik akuerisat oqaatsit kusassakka timineqanngitsut aali nunatsinni. Taanna taamatut immaqa inernililaarlugu imaattulaarpara. Ikkussillattaalaarama aamma inatsimmiit paragraf 6 stykke 3, asulunimi tamarmi stykke 3-ugamik, immikkoortoq 3-ugamik, aappaa qallunaatut oqaasii atuutsinneqartut paragraf 3-mi, aappaa paragraf 6-imi Inatsisartunut atuutsinngitsoq. Kisianni tassa taamatut uagut suleriuseqarnerput ippassaq aamma maani Sisimiuni illup miutseqqanngitsoq. Api. Imaat maani isersimasut ilaasa aamma malugigamikki maqaasilaarpasillugu uagut kisitta taamatut eqqarsarsinnaannginnatta ila inatsisit malillugit sulisussaatitaaneq. Allaanerussutigilaarparput immaqa aamma una taapallassavara uagut inatsisit suleriutsit tasisuartutut inissinniartarpagut qanoq allanngorsinnaanerit ujartorlugu. Tassa killilersuutitut isiginagit ingerlagaluarutta immaqa tamatsinnut peqqinnarnerusutut inississinnaagaluartoq. Taava una immaqa eqqartukka aatsaannaq pisseqattaalaaratta. Kisianni ataasinngormat Katuami pisumi taasaa nassaarisimasai allakkatigut allaqqasut. Tassaagami unaana asii Jordbrup allataa takusoorinngaarmi. Qanoruna, Juunannguaq Søren Sandgren takilaarami allataa imaassinnaavoq Jensi piareersarfigilaarsinnaanga. Oqaatigisaa unaagami. 1953-imi innuttaasut nunatsinniittut akuutinnagit Danmarkimut akuutinneqalerluta. FN-imut Danmark tunngavilersuutigisaa tassaagami kalaallinngooq aakkut kulturikkut oqaatsitigut ineriartornikkut danskillu assigiilersimasut. Taamaammat tupinnartorujuugami ila saqqummiummagu taassuma misissuisimasoq. Taammagu naligiilersimavugut, assigiippugut, allaanerussuteqanngilagut, oqaatsigut, oqaatsit massakkut atukkagut, tamavitta nalunngilagut, qallunaatut massakkut oqalunngilagut. Kisianni taamani FN nalunaarfigitissimavoq tamavitta qallunaatut oqalulereerluta pisimavugut. Assigiinngissuteqanngilagut. Taava inersuarmi malinnaasut soorunami illalaarput tassani kalaalertai tupinnangaarmat taanna oqariartuut. Kisianni ullumikkumut suli pillaatitut isigineqarsinnaasoq ingerlapparput. Qallunaatut oqaasii atortussaatitaagatsigigooq nammineq uagut inatsisiliarinikuugatsigit. Una isumaqanngilaq qallunaatut oqaluttoqarusaanngitsoq. Aamma ataasiaannarnanga takoreerpara tunngavilersortut uagunngooq nikanarsaasugut danskinit, uagunngooq anisikkusukkigut danskit, uagunngooq ila taanna taanikuusat allamiuluarneq. Uffa pisinnaatitaaffigut eqqartorigut. Pisinnaatitaaffinnik peqarneq imaanngilaq atortussaatitaaneq tamatigut. Kisianni tupinnalaarami taanna oqaatsit eqqartornerani paasigatsigu FN-i salloqittarlugu, taamatut Danmarki qinnuteqarsimasoq Danmarkimut akuulertutut akuerisassagaatigut. Illit arlaannik aatsaannarmaa suna apeqqutigit kiisa puigorpara oqalunneq. Taanna una immaqa 0758 saqqummertikkaluarpat. Anki Hjortborg. Oh my, qinersigutta qinikkagut. Qinikkagut, qinigaareerunik, fuck us all. Tassami Inatsisartut taamatut aalajangeqqaalermata uanga siornatigut ilaasortaallunga aaqqeqqaalermata. Toqqammavilersuutigivaat qaffasinnerusumik ilinniarsimasut. Inuit pikkorissorpassuit qineqqusaarlutik qiligaallutik sulilerniassammata. Pitsaanerusumik inississagaat. Uanga taamani innuttaasunut tusaqqusaartutut isigineqarlunga akerliullunga nikuittarallarmata. Aap. Akerliusut nikueqatiginikuuakka kattusseqatigiit allallu taamani partiiguallarmata. Uuminaqutigigamigit Qallunaat Nunaanni ilinniartortagut atuakkanut tapiat, bussinut, pisinnaatitaafferpassuit taamani millionerpassuarnik naleqartut piiaramikkit. Kisiannili Inatsisartut orisiat qaffangaatsiarlugit sullisseriaatsit innuttaasunut qaffasinnerulerniassammat. Kisianni tassa taamaapput sinaakkutit aamma Inatsisartuujunnaaruni suliffittaarsinnaajunnaariataarsinnaammatagu imaaliallaannaq aamma taanna takusarparput. Inatsisartuusimasut maannakkut ilai suliffittaarnaveerlutik inuit qaffasissumik allaat ilinniarsimasut arlaqartut inissisimapput. Taanna uggornartorujussuuvoq aamma partiiorluni soorlulusuni inissittoqartarnerani pilliutaasarput. Sakkortuallaamik kippaarippallaamik isummersortartut, malunnartumik aamma soorluuna tunuarsimaarfigineqartartut. Inatsisartut siulittaasui akeqanngitsumik taakku ineqartartut qiviaraanni Inatsisartut siulittaasuat qaammammut 92.410 kroner 67 øre orisiarisarpaat iniminut akiliuteqartarnani. Tassa lønramme 35, 38 tassani katillugit inissisimasarpoq. Taamatullu aamma Naalakkersuisut siulittaasuata aamma taamatoqqeqqissaaq qaammammut 92.410 kroner orisiarisarpaat. Naalakkersuisut nalinginnaasumik appasinnerulaamik inissisimapput. Kisianni taanna naalakkersuisuunerat ukioq ataaseq naalakkersuisuusimaguni aamma naalakkersuisuujunnaaruni orisiaat qaammat ataaseq affarlu ukiumut ingerlassapput, ukiut sisamat naalakkersuisuusimaguni taava ukiup affaa orisiaqaannarluni inissisimassaaq. Taavalu ukioq ataaseq sinnerlugu taamatut katersaqaqattaarluni qinigaaffiit marluk naalakkersuisuusimasut annerpaamik ukioq ataaseq katersuiffigisinnaavaat, taanna qilaaqarpoq. Soorlu Hansi ukiunut 20-nut ilaasortaasimasoq imaanngilaq ukiut tamaasa taava annertusiartunik qilaaqarpoq ukiumut ataatsimut sivisunerpaamik. Kisianni Tassa taamatut ilumoorpoq aaqqissuussiffigineqarsimappat aamma suliffeqarfinni tusaamasarsimassavarsi angisoorsuarnik pisortat. Arlaatigut peqquteqavissumik soraarsitaasut isumaqatiginninniarfigineqarneranni oqaaseqarusunngilagut kisianni takornarissalliaat tusagassiortut misissuinerminni takutittarpaat pisortat taanna suliunnaartoq imatut millionimik ajunngitsorsiassaqartoq. Tassa ukiup affaanut aamma ilaasi ukiup ataatsimik oorisiaqarnerata ingerlaannaqqinnissaanut aamma qulakkeertarpaat. Taamaammat qinikkanut kisima atuutinngilaq kisianni qaffasinnerusunik tamanna atuuppoq aamma. Tamakkunuku tassa innuttaasunut aamma paasititsiniutiginerusariaqartut, ilisimasariaqagaat inuit, qanoruna sinaakkuteqartut, qanoruna pisinnaatitaaffeqartut. Taamaammat aamma qaffasinnerusumik ilinniarnerup aqqutissiuinerani inuit pisinnaatitaaffeqarlutik, kattuffeqarlutik ajunnginnerusumik illersugaanissaat inissinnerusariaqartoq. Maannakkut piniartoq aalisartorlu napparsimalerluni Qallunaat Nunaanni sivisunerusumik ikiorneqassaguni taamatut aningaasaliiffigineqarsinnaanngilaq. Juullilermat piniartut aalisartullu ukiarlunnera peqqutigalugu silarluttarnera akunnattoorlutik akissaaleqillutik akiligassat takkussuutiinnartut angummaffigisinnaajunnaarlutik ikioqqullutik qinnuteqakassammata KNAPK Naalakkersuisuni saaffiginnimmat forvaltningslovimi allaqqagaluartut 14 qaangiutinnagit allakkat tigusimallugit akisussaallugit akinngiuarnagilluunniit qisuariarfiginagit. Naak misissussuarput, qanoq periarfissaqarnersoq Naalakkersuisut siulittaasuat neriorsuivoq innuttaasut tamarmik tusaasaaneq qanoruukkut. Naak maannakkut toorninnguamilluunniit suli tutsaqaqqinngilaq, neriuutigiinnarpaa innuttaasut puiguinnassagaat atugarliorlutik maannakkut suli amerlasuut inissisimapput, sikkorluppoq, sikunaveerluni inisseqqavoq, akunnappoq aalisarfiusinnaanera. Taamaammat ilumoorpoq fuck us all, ilaa soorlu aalisartut piniartullu fuck them, taanna uanga oqaaseq sakkortuginngilara, ilaa atuuttut inatsisiinut siammasinnerusumik ilaannut pitsaanerusumik aaqqissuullugu ilaanni ajornerunerat malunnartorujussuuvoq. SIK-mi napparsimaguit aamma pisartagap mikisuararsuusut tassani sulinngiffeqaruit pisartagaqalaarsinnaavutit kisianni aalisartut piniartullu. Taakku qanorluunniit ajortuutigisumik inissikkaluarpata qilalugartassaat tamaasa peeraluarpata, nannuttassaat peeraluarpata isertitaat taarserneqanngisaannarput. Tassa nunap inuini kalaallinut inuutissarsiortunut taama peqqarniitigisumik assigiinngitsitsineq annertutigaaq tupinnartorujussuuvoq taarsiisoqarneq ajorpoq. Qaffasissumik atorfillit taamatut inuutissarsiummik arsaarneqartuugunik taarsiiffigineqarnissamut advokaatilersorluni ingerlaannavik annaasimasanik qulakkiissagaluarpai. Taamaammat qaammaasaqarneruneq, paasititsiniaaneruneq, innuttaasut pisinnaatitaaffigalugit inissiffigiartornerusariaqarpaat aamma. Suu, tassa tikissinnaasagut arlaqangaatsiarput massakkut. Kisianni ajornartorsiut aamma taava pilertartoq. Ippassaq aamma taava maani Sisimiuni. Partiilersorneq. Ima pingaartigilertarpoq partii. Allaat tusareernikuuagut, partiit allat neriorsuinikuugaminngooq qineqqusaarutiminnik, taamaammat qanorluunniit ajortigisoq paasigaluarunikku tassa piviusunngortissavaat taanna. Mittarfissuarni inatsit qiviaannartigu. Taavalu tupigilaagara massakkumut ila kingunipilui qiviaraanni. Eqqartulaarnikuuvugut massakkut ukua. Kisianni naluara immaqa tusagassiortut atuartanngippata arlaannilluunniit immaqa soqutigisimanngilaat, 29. december saqqummertoq imaqarniliaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuerisimasaa Naalakkersuisut kissaatigigaat Mittarfeqarfiit A/S ukiumut 105 millioninik aningaasalersorneqartalissasut. Tassani malunnarami immaqa isumaqarpallaarunannginnami inunnik amerlanermut. Puigortagaat uaniikkami. 105 millionit tassaapput Mittarfeqarfiit A/S inatsisaa, allat amerlanerussuteqarlutik akuerilermassuk iluani allaqqasoq taava Kangerlussuaq ammassanngitsoq. Taassuma saniatigut mittarfissuarnut inatsit suliarimmassuk oqarput Nuuk Ilulissassallu imminut akilersinnaassuseqarniarunik mittarfeqarfiit ukiumut 35 millioner taamaallaat tapersinnaavagut. Pingasoriaataanut pereerpugut, susoqanngilaq, qisuariartoqanngilaq. Taava tupinnartua apeqqumut uunga atalaarami ukiut tamaat akissarsiaqarpugut. Aappiugaluarpoq. Suliassaq tassaagaluarpoq atuassalluta. saqqummiussisoqaraangat. Kisianni ajornartumik misiginalaartarami tassunga killinneq ajortut tamatigut qineqqusaarut pingaarnerummat kinguneraninngaanniit. Allaammi ilaasa oqaatigivaat ippassaq. Soormiuna pisortatigoortumik oqartoraannarnianngitsoq Kangerlussuaq matuniarpoq. Ila ernumanartutut tusaanarsinnaammakku oqaluttuarigaanni. Kisianni tassa kinguneri uagut eqqartortarpagut. Aningaasarsiornikkut inatsisitigut malittakkat ilikkagaqarfiginikuullugit sumut pisarnersoq qiviarlugu. Taamaammat uanga oqaatigeqattaarpara pisortatigoortumik taaneqarnaviarpasinngilaq Kangerlussuaq matusussaq. Kisianni aningaasassartaa peerlugit mittarfittaa peerukku suna sinnerukkami. Taava aningaasartuutissat naatsorsuutigisaat taakkartoqarnikuuaat ukiumut minnerpaamik 53 millionit. Qeqqata Kommuniata akilersorsinnaaleriasaassagamigit. Ila qulaajagassaq arlaqalaarami taamatut. Puigugaqarpunga. Tassami Narsarsuaq aamma taamatoqqissaaq inissisimavoq. Ila innuttaasut taakani qanoq inississanersut qulaajaaffigeqqissaarlugit inissinngilaat. Kinguarsarusaarpaat, ila ersarinnerusumik inissinnatik, oqaatiginaveersaarpaat, uggornartorujussuuvoq, oqaatiginaveersaagaat aningaasartuuterpassuit aggersut, mittarfimmut tunngasumik aalajangiilermata kisitsisit naatsorsorsimasatit, ilumoornera paasivarput. Kisianni aatsaat kingusissorujussuaq saqqummiunneqartut. Inuiaqatigiinnut akilersinnaassusaa aningaasartuutit qaffasinnerujussuit akileraarutaa inuit 100 millionit sinnerujussuarlugit, 200 millionit tungaanut aallartut. Ukiut tamaasa, ukiuni 30-ni mittarfeqarfiit 700 millioniminngoq iluaqutaasussat. Kisianni taanna 33 procentia Danmarkip pigigaa, 700 million 33 procentia Danmarkip pigivaa iluanaarutaasuni. Taamaammat inuiaqatigiinnut uanga tupigivallaarunnaarpara Demokraatit allallu siunissamut torrallataasumik aningaasaliinertut nipiliornerpaajunnaarmata kisitsisit utikajaarlugit saqqummiuteqattaaginnavikkatsigu uanga paasitsiniaalluta ataqatigiikkamik qimaqatigineqarsinnaannginnamik. Aamma sineriammut siunnerfeqarmata eqqartorneqartut inuit taamaattussaannartut tigivaa soorlu Upernavimmut akisoqisumik angalafigissallugu kujammukassagut Danmarkiliassagut akisunerpaat ilaanni inissisimasuusugut nunaqarfinninngaanniit qulimiguulimmi taamannaana akileeqqaarlutik aatsaat aamma nikissinnaasut mittarfeqarfinni akitsuutaa qiviaraanni mittarfimmuunni pavunga. Taamatut angalalluni uteqqilluni 600 koruunimik qaffapput taannaannaq. Aamma aarleqqutigivara maannakkut selskabersuanngorlugit ingerlalermat millionilikkaanik direktøri uurisialersorluni inissiortoriarpata pisortaat aamma akitsuutit qaffalaartaqqinnissaat naleqqussaaffiginissaat akilersinnaanngitsut apparsaaffiginissinnaasaat KNI takoriartigu Qaanaakkunni Ittoqqortoormiikkunni siornatigut ameerniartarfiit sullissiviit ukiuunerani annikillisarsut aasakkut kivinneqartartut GTU nalaani sanaartornerup iluani sanasut ineqatigiillutik, systemeq immikkut selskabit qaanginnilioqattaarnatik inissisimaffiunikuusut maanna qiviaraanni immikkut selskabilioqattaarnitsinni inuit 56.000-innaallutik taakkuinnaat akiliisussaasut, regningimik aallerfigineqaqqinnissaat uanga suli ilimagaara ornikkipput. Taamaammat selskabiliersuiuarnersuaq, selskabit imminut kattussuussinnaanerannut, allannguinissamik Inuit Ataqatigiit nipilersoqatigiilluta siunnerfeqatigiinnikuugatsigit taakkartoraluarlugit maannakkut selskabersuinnut taama aaqqissuussiffiginiarsarisuusaarlugit maannakkumut isumaqatigiinniartarnermut uatsinnut saqqummiussai illit qanoq isumaqarfigaat uanga tusaasakka aallaavigalugu hurraartuutissaanngillat asuli kusassaaniarsarinertut, partiit ataatsimoornissaannut uanga nalilerusuppakkaluunniit torrallaanngilaq uggornarpoq taakku, sovimik taasartakkagut, statens offentlige virksomheder, toqqammavigisartagarput selskabslov naapertornagu nunatsinni naleqqunnerusumik ingerlanneqarsinnaasumik aaqqissuussinissaq qiviaqqinnagit selskabimut pulaqqiinnavittarnerat kalaallinut naleqqutinngitsumik ingerlatsinera uggornartorujussuuvoq. Aalisartortagut maannakkut aningaasanut inatsisissaq suliarinerani saniatigut aalisarnermut inatsisissaq inuiaqatigiit aningaasarsiornerat pingaartorujussuaq. Aalisartut selskabinngorsinnaanera eqqartunngilluinnaqqeqqissaarlugu IOK, bankit, SIK-kkut peqataasinnaanerat aalisartuunngisaannarnikut taakkartorlugit inissittussat ornittaqarpugut, aarlerinartorujussuarmik. Taamaammat Siumukkut novembarimi ilagisarnermi inatsisissami isummersimaneqartut oqarfigisaraluarpugut qaa isummersimanersut saqqummisaarsiuk, unneqqarissumik oqallilluta nukilaaffii, nukittuffiillu eqqartorniassavagut nukittunerpaamik aalisartunut allanullu kalaallinut naleqquttumik aaqqiiniassaagut, kisianni tusaaneqartanngilagut. Tassami imatut taasinnaavara mittarfissuarni inatsit aatsaat taama aningaasanik attartuutigalutalu atuinnarata sunniinialerpugut soorlu Qeqqata Kommunianut nunaqarfik 500 inuttalik sunnerujorujussuarnialerparput oqallisiginngilatigulu annerusumik. Jens immaqa assigiitaa matulaarmat uanga tamakkiilaarpunga utaqqiisaa. Taamatut sunniisinnarluta tullia tikikkiartorparput aalisarnermut inatsit. Soorlu suli oqaluusereerinngikkaat partiit anginerit. Qanoq isummerniartut? Tupinnartorujorujorujuuvoq taanna ila piffissaq kingullerpaaq aatsaat atorlugu saqqummiunniarpanaasut. Angertitsiniaaneq atuartinnagu paasitinnagu. Kingunipilussai takusinnaalereerpagut oqaluuserineqalereermata. Ila innersuussummi ataasiakkaarisinnaavugut suna kukkussutigilerneraat. Kisianni saqqummiussinianngippata suniarnerlutik utaqqerujuussaagut. Soorlu Kangerlussuarmut suliniutigisaat una ataatsimiititaliaq suniarpa Kangerlussuaq. Uanga unnummut una immaqa, Jensi, akunnattuungalaaleraluartunga kisimiissalerlunga assiliiviit ilaanni ajortilaartarami taava naluleraluarinngaanniit kisimiilernerlunga. Kisianni peqquteqavissumik uanga ingerlalaartariaqarpunga allaffigivakka sooq. Suu tassa taamaammat eqqarsarlunga aamma taamaasiukuttuussaanga. Aappannguarma qanigisaani qallunaat naaniittumi. Aap. Napparsimasumi imaannaanngitsumi kalerrinneqartugut. Aappannguaq tassa oqaluuseriarniassagakku. Aap, inunnut tunngasut. Suu. Ila paasinarpoq. Tusaqqissuuvoq. Paasinartorujuuvoq. Aappi. Illit iluatsilluariuk. Qujanarsuaq tusaqqissaagut. Ja, bye bye. Bye bye. Tassa, ja, taanna ilaatigut tassa taamatut pisarami. Inuuneq nalunaqaaq taamaammat neriukkaluassaammat pitsaanerpaamik inississasut. Naamik, tassa tupannalaarama taamatut tusassalluni kisianni aalisarnermut inatsit sanilliussinnaakutooq mittarfissuarnut inatsimmi. Imatut taaneqartarpoq ila sunaana toqqorterneqartoq. Sooruna ammasumik ingerlatsiniarneq taakkartornikuullugu taamaasiortoqanngitsoq. Taava aamma ippassaq Sisimiuni maani ataatsimiititsinninni taava oqaatigisakka taakani maani aamma taasarpakka liveraangama. Naalakkersuisuulluni najussimagaluarpata asserluinnaanik oqaaseqassagaluarpunga. Massakkut Jensi tikitaa tupinnartutut isigilaaratsigu ila una allannguiniartuusaarnikuulluni, qineqqusaarnikuulluni suli suliffeqarfiutigut aqussinnaanngikkigut. Imaluunniit ima aqqorlutaatigaat qiviaraanni ila allaat UNICEF-ikkut NAKUUSA atorlugu politikkertitsiniarlutik partiit ataatsip qineqqusaarutai ingerlatsinniarsaralugit. Allaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit qaqitsillutik Paris-aftalemut tunngasunik akuuffiginngisarput. Ukiorpassuarni akuuffiginikuunngisarput 16-imiilli. Massakkullu oqariasaarlutik, ilaanngikkutta tassunga taava ajortoqarpoq, ajalusuussaagut, suna tamaviat ersisaarutigalugulusooq, taasaqattaarpaat, arfininngormat saqqummiussigami. Taanna nittartakkami immaqa suli takuneqarsinnaavoq YouTube-ikkut. Tupinnartua uaniikkami. Naalakkersuisut suaaruteqarput Paris-aftalemiunngooq Kalaallit Nunaat ilaalerpoq. Inatsisartununngooq tunniunniarpaat siorna 22-mi susoqanngilaq. Taama tatiginanngitsigisumik ingerlavugut. Ajoraluartumik. Qanoq avataani malinnaalluni tupinnaq. Kinaassuseqarata ingerlatsisugut. Allat suniarnerat ilutigalugu pisaqattaartugut. Illersornissamut isumaqatigiissut qiviaraanni Danmarkimi piliaq nunatsinnut pissaanermut ataasinnguamilluunniit tunisinngitsoq qallunaat nukittorsarlugit pisinnaatitaaffigut piiarlugit ajorineqanngilaq. Paris-aftalimut ikkunniaraluarluni itigarpoq, saqqummiunneqanngilarluni Inatsisartunut. Susoqanngilaq. Qanoq ililluni taava Naalakkersuisut siulittaasuat nunani allat akornanni oqarsinnaappat pulalerpugut. Susoqarnanilu Inatsisartunilu suli akuerineqarluni Naalakkersuisut siulittaasuat. Aatsaat taama tatiginanngitsigisumik iliuutsinik uanga takusaqarpunga kinguneqarnanilu. Tullia qiviagassaq suliffeqarfiutigut aatsaannguaq taavakka. Aamma politikkerfianut ingerlatsisut. Uagut ersarissumik taanikuugatsigit. Landskarsimut aningaasanik tunniussiujunnaarlutik innuttaasut pitsaanerpaamik akikinnerpaamik sullillugit inissittariaqarput. Kisianni taamaasiunngikkutta pissusitoqqat ingerlatiinnarniarnerpata taava uagut aperisariaqanngilaatigut. Ila tupinnalaarami taanna killiffik. Nå, arlalippassuit aperisaqattaarmata ataasiakkuutaalaarlakka. Ataaseq ippassaq aamma samminikuusara takuara saqqummipallalaartoq, asiugunarpoq siulliuvoq uuminnga. Una siulliutipallalaarlara. Oqaatsit pillugit nutaamik inatsisiliortariaqarpoq. Uanga taanna massakkut suli akineqanngilanga sumut killinnersoq. Kisianni inatsit allanngorniarlugu qallunaat oqaasii pisortatigoortumik oqaasiunerat peerlugit. Suli atuarfimma ilinniartitsissutigineqarsinnaapput assigisaallu. Kisianni taannartaa peerlugu tuluttut qallunaatut allallu oqaatsit atorneqarsinnaanerit taanna ilanngukkusukkakku, ujartorpara uanga. Kisianni kisitta uagut aalajangersinnaannginnatsigu taanna ajoraluartumik. Tullia ippassaq taakkartugaa pinngitsaalissummik utoqqalinersiutinik katersiussaatilaaneq. Taanna uagut saqqummiukkaluarparput imaattutut. Hov, asseq una ilaatigut qerisarami qarasaasiami. Asseq isigisarsi ajunngila? Nipaa ajunngila? Imaassinnaavoq una bærbar marlunnik assigiinngitsunik ingerlaamik una mobilinneerami 4G-rami neriuppunga ajunngitsoq attavia. Ataaniittoq maani ineqarfimma nittartagaaniikkami. Aap, torrassuaq. Siunnersuuteqaraluarpunga uani 22 naalernerani atorunnaarsinnissaa pinngitsaalissummik katersisussaatitaaneq. Siumut Inuit Ataqatigiillu itigartippaat taanna siunnersuut. Inuit pinngitsaalissummik katersisussaatitaarusullutik inissisimaffigivaat taanna susinnaanngilarput innuttaasut 66 procentiinngooq sinnerlugit taakku isumaqartuummata. Taava ippassaq aamma taasara. Partiinngooq marluk namminiilivinniartuusaartut 66 procentii sinnerlugit tunuliaqutaralugit. Aamma taasinnaavara uagut 14 procentigut tunuliaqutarisinnaagaluarpaat namminiilivinnissaq naak. Naak aqqutissiuineq tamakkuninnga. Takusaqanngivippugut suli. Akerlerluinnaanik suliaqaannavipput. Kisianni ajunngilaq. Taava una tikipallalaassavara mittarfissuit naammassippata Nunatta Karsianut ukiumut qanoq naleqassappat. 105 millionit minnerpaamik massakkumut naleqassapput. Kalaallit Airports aningaasartussagunik nunatta akilissavai imaluunniit Landskarsi. Landskarsi akiligassaanik illit uangalu skatteerluta akilersugassarput. 35 millioniunngitsoq ukiumut, 105 millioni ukiumut akilersugassarilissavarput. Taassumalu saniatigut qulakkeernagu akikinnerusumik sulisoqarnissaa ataasinnguamilluunniit. Ilai takilaaramik takivallaaraangata angumerisinnaannginnakkit. Apeqquterpaalussuugamik taaqqilaassavara uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani aallakaatitsigama ilaatigut kommentarit ataatsikkut takkunnajoramik. Taamaammat kinguaattuulaartarpunga apeqqutinik. Arne, qanoruna aperisoq. Timmisartorsuit atulerpata, ilaasussaarpaat nunarput inukittuaraammata aperivunga. Tassa neriorsuutaat kisitsisit qiviaraanni. Immaqa imatut sanilliunneqarsinnaavoq. Nuna tamaat isigalugu angalasussat imminut akilersinnaassuseqarniarpata, apeqqutaavoq soorunami qassaqassanersoq. Kisianni kisitsisit nalunngisagut ilai aningaasarsiorfiginiarunikkit ilaasut ullormut 3000 tungaanut nunatsinnut angalasartussaassapput. Ullumikkut ullormut 300 ingerlalluaraangata imaluunniit aasakkut timmiartut marloriarpat 600 tungaanut angalasinnaasarput. Massakkut 3000-it ullormut. 3000-it missaani naatsorsuutigissavagut. Aamma soorunami ikinnerusinnaapput oqarta 2000-iinnaat, 1000-iinnaat ullormut. Kisianni ullumikkumi amerlanerungaatsiartut ikilisikkutsigilli taava akiliutitsissaat angalasut qaffattariaqassalluni. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq massakkut inissisimaffigisaat. Uanga naatsorsuutiginngilara annerusumik nikeriartoqassasoq arfininngormat malinnaasimagussi aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit saqqummiimmata takornarialerinermut tunngasut tassani taakkartoramik adventure tourism, tassa masseturismiunngitsoq, angalasorpassuunngitsoq aallaaviginiaraat. Tassa taava isumaqarpoq akisunerulissaaq angalaneq. Ikinniarpata angalasussat taava akilersinnaassusaa Kalaallit Airports qulakkeerniarlugu akiliutigisartagassagut angalaniaraangatta qaffassapput. Taassumalu saniatigut taariigara skatsikkut akiligassarput qaffatsereerpaat. Isertitagut ataasinnguamilluunniit nikinngitsut, nikittussaanngitsut. Aningaasartuutit, aningaasartuutit, aningaasartuutit. Inuit isumalioramik akeqanngitsoq aningaasanik attartuineq. Aningaasanik siunnersuisoqatigiit takutippaat arfininngormat nittartakkami aamma takuneqarsinnaavoq. Imminut akilersinnaassuseqanngitsoq erngup nukissiorfilioqattaarneq. Toqqaannartorujorujummik taamatut uanga nutserpara. Imminut akilersinnaassuseqanngilaq kalaallinut erngup nukissiorfiliunermut. Pinngortitamut, mingutsitsinnginnermut, assigisaanullu sunniisinnaavoq, aap. Kisianni Kalaallit Nunaat ullumikkut mingutsitsisuunngilaq nunarsuarmioqatitsinnut sanilliulluta. Malunnarnavianngilaq tamavittaluunniit aqagu kallerinniinnarmut nuukkaluarutta erngup nukissiorfiliorfiinut nuulluta. Taasinnguamilluunniit malugissanngilaat. Taamaattorli akisunersiulluta inisseqattaaginnavipput naalakkersuisut, naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat Paris-aftale utoqqatsissutigalugu massakkut killittut oqarlugit Paris-aftale malittariaqarparput makkua innuttaasunut pilliutigisariaqarpagut. Allaat tusarpara ujartuisut akitsuutit nutaat CO2-afgiftimik taaneqartartut eqqunnissaat eqqarsaatigisariaqaripput. Uulia akitsortariaqaripput. Orniginarsarlugu pinngitsaaliilluni taamatut atuisut erngup nukianut nuussornissaa piniarlugu. Sooq ujartuisoqanngilaq akikinnerusumik nunatsinni inuuniarnissaanut? Sooq utaqqinngilagut erngup nukissiorfiliorfii, immaqa makkua teknikkit nutaat takkuppata sineriak tamaat arlaatigut iluaqusersinnaalerutsigu taamanikkussamut aaqqiilluta. Sooruna massakkut akisunermik inissilluta pisariaqartugut. Tassa ilaatigut torrattortaqarpoq. Ajorinngivippara erngup nukissiorfiliorneq. Kisianni suna tamaat erniaat attartuineq suna tamaviat akitsoruttorfiani suli naalakkersuisooqatigiit nikerianngillalluunniit nalileeqqinnikuunngillat. Kalaallit Airports tamakkiisippaat ingerlarsorujoorpoq. Aasiaat Qasigiannguillu eqqaani erngup nukissiorfiliorniarput naammanngitsumik sarfamik tunniussisinnaasoq innuttaasunut akisuninngoreertoq milliardimik qisuariartoqanngilaq suli. Qiviaraannilu aamma nukissiorfiit saqqummiussaanni nipeqartippaa imatut: Kalleriinneq kisassaat qamittagaq, afbrydelig elvarme. Taanna atuutsikkusukkaat. Tassa imaappoq ilissi Aasianni Qasigiannguani najugaqartuususi pinngitsaalisaammik taava nuutsittariaqassaasi oliefyrimik nutaamik ilissi akilikkassinnik. Tassami aningaasassaatoqanngilagut landskabsimi akilersussallugit tamakkua. Aamma Nuummi akilersugaanngillat. Aamma Ilulissani. Kisiannilu sarfassaa naammannani. Saqqummiinerannilu taanna ataasinnguamilluunniit taaneqarnani. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq massakkut suleriuseq, qineqqusaarutit, kingunissaat soqutiginngivillugit ingerlanera. Taava unnummi aamma taalaagara tikilaarusuppaat partiilersorneq. Uanga massakkut partiilersorpunga. Naleraq tunuliaqutarivara. Suleqatigerusoqaakka partiit sinneri. Assammilli isaassinissaa uanga suliassarinngilara uagut illuatungiliuttuugatta. Uagut nakkutigisussaavagut sulerinersut. Assammilli isaassineq qanoq piviusorsiortigaa taakkunannga. Tusaajumaneq ajorpaatigut. Kalaallit sullinniarlugit, kalaallit illersorniarlugit suliaqaraangatta, kalaallit qallunaaluartut inissilluta suleqatigumanngilaatigut Inuit Ataqatigiit. Eqqunngitsumillu tunngavilersorlutik. Ataasinngormat saqqummiigatta tunngavilersuut qanoq oqassaanga pitsaanerpaat atugaat agaat tassaavoq pisinnaatitaaffeqaraluarpugut inuit, inuit, Kalaallit Nunaanniittut kalaallit. Immikkuullarittussaagatta aak atorlugu misissuisoqarsinnaagaluarpoq kina kalaaliunersoq. Uagut taanna ujartornikuunngikkipput, Inuit Ataqatigiit tassunga sangupput Atassullu sualummik. Taanna uanga susinnaanngilara, oqalleriaaseq inatsisit malinnagit oqallikkusukkaanni susinnaanngilara. Kisianni tassa tupinnalaartoq killiffigisartagarput. Aanalu tullinnguutara ippassaq aamma taavara, aamma ataasinngormat taavara. Inatsisartunut oqallisissiatut suliarivara tullia. Integrationimut taaneqartartoq. Qanoq allat nunatsinni akuunissaat periarfississinnaanerippput. Imatut paasisaqartillugu. Qallunaaq nunatsinni nuuppat, norskerluunniit, thailandermiorluunniit, suut piumasaqaataassappat kalaalinngornissaanut. Nunat allat tamarmik taamatut peqarput. Ippassaq Siumumi ataaseq, atitalerninngilara taanna pisariaqannginnami. Kisianni Siumumi taavara, Siumumi aamma tusareernikuugatta taannarluinnaq. Nunatsinni kinaluunniit najugaqartoq kalaaliuvoq. Aana tassani kukkussut, inatsisit malillugit taamatut oqartoqarsinnaannginnami. Nunatsinni najugaqaruit, qallunaajuullutit, thailandermiullutit, Norgeminngaanneersuuguit, uagut pisinnaatitaaffeqanngilagut, kinaassutsit, sumiussutsit piissallugu. Taanna kingunerisussaagamiuk taamatut aalajangiisoqaraluarpat. Taamaammat piviusorsiorsinnaanngikkunik, inatsisit atuarsinnaanngikkunikkit, misilissinnaavaat tusarnaarlutik. Kisianni tassa tassunga perusunneq ajorput ajoraluartumik. Asia apeqqutigisaa, har de vandkraftværk i Aasiaat? Naa, suli naamik, sanarusukkaannuna, Qasigiannguit eqqaani, kaabilerujorujussuaq takisorujussuaq, Aasiannut apuuttussanngorlugu, Qasigianngunut aamma. Imaanngilaq ajorigiga. Aningaasaatilissuugutta akeqanngitsuuppat takanna torrak. Kisianni uteqqippara imminut akilersinnaassuseqanngitsoq qanorluunniit ingerlassinnaavarput. Soorlu utaqqigutta taava taanna teknologi inerisimanissaa naammassillugu. Kisianni tassa, asia allataa uanga aamma tassaniippunga taapallalaassavara uanga Atassut, Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiillu taanikuuakka. Taakku minnerpaamik sisamat taasinnaagakka. Partiit allat massakkut suleqatiginngisagut taanikuuakka. Aamma tassa taamaannarami inuusutsilluni aamma Atassutaasoqarsinnaavoq Demokraatilluunniit taava inersimajartulaalerluni immaqa namminiilikkusunneq sinnattoralugu arlaatigulluunniit inuiaat kalaallit sapinngisut eqqarsaatigalugu ineriartortoqarsinnaavoq Siumut, IA, Naleraq tikillugu ilaa massakkut. Sooq Demokraatiunngilanga? Immaqa siullermik sooq Atassutaanngilanga? Atassutaanngilanga kalaallit tamatigut pilliutigalugit kunngeqarfimmi inissisimatikkusukkamitigut. Amerlanerussusillit illit tassaniissimasuuppata ataqqivara. Kisianni aporfissalersuineq kalaalinngorsaanermut namminiilivinnissamut qiviaannarsinnaavunga oqallittarnigut Inatsisartuni. Namminiilivinnissaq arlaannilluunniit taaneqartoq siulliulluni akerliusussat Atassut, tullia Inuit Ataqatigiit, pingajuat Demokraatit, sisamaat Siumut. Nalunngilara sineriammi atassuteqartoqartoq. Taavalu eqqarsanngitsunik. Aamma Inuit Ataqatigiit. Qinersiartuit pinngilakka massakkut. Politikerit massakkut Inatsisartuniittut taakkartorpakka. Assigiinngeqigatta. Tassa nuannersuaq. Taamaammat uanga massakkut eqqartuigaagama ammasumik suurusunnerluta eqqartortarpara. Eqqartorneq ajorpara matoqqasumik soorlu Siumukkut. Aalisarnermunnguit politikkissartik piareerpaat suniarnerlutik. Taajumanagulu. Uanga maani liverlunga taakkartoreerpara namminiilikkusunneq qanoq piviusunngortissinnaanerlugu. 2021-mili pisimasinnaagaluarpoq, 2018-imi partiit sinneri ilumut piumasimasuugaluarpata. Aqqutissiuunneqarsinnaagaluarpoq. Piviusorsiunngilaq, suna akigalugu, ilinniartitaaneq, politik, suna tamaviat utoqqatsissutigut atorneqarpoq, oqartoqanngilaq, qaa, paasiniartigut taamaasiorsinnaanerluta. Tassa tupinnalaartua. Taamaammat tullia eqqartorlugu aallartitara oqaatsilu pisortatigoortumik inissisinnissaat, qallunaat oqaasii peerlugit pisortatigoortumik. Sooq? Qallunaaluarama naamik, marloqiusumik allaffissorneq unitsikkusukkakku. Akissaajaataagami. Tullia aaqqissuusseqqinnissaq aningaasatigut isertitakkut eqqartorpara Inatsisartut oqaluttarfianni. Massakkut aamma oqaluttuarivara allanut aamma siunnersortinik soorunami ikkussiartarpugut. Kisianni aaqqissuusseqqinnissaq 29 procentimik taakkartortarpara. Appasinnerusinnaavoq, qullarnerulaarsinnaavoq. Kisianni ajoraluartumik aporfiit amerlatinneqartaramik. Ataasiaannarnanga tusaanikuusara Naleraq ilalersinnaanngilarput, Naleraq ajugaatinniinnginnatsigu. Kisianni taava ajorsartussat innuttaasut. Taanna soqutigineqanngippat soorunami uanga susinnaanngilara qinersisartut kisimik taanna susassarivaat, isummerfissarivaat. Kisianni allaat qinersisartut oqarfigitissimallutik Naleraq imaappoq. Apeqqusinngivillugu atuarnermut sumi aperinagit, sumi paasiviuk, sumi allaqqagami ingerlatitseqqiisarnerat, tassa kalaallit ajoqutitta ilaat ajorsarfissarput, ingerlariaqqinngitsoorfissarput. Soormi taava uanga angaasussaagatut inissiinnanngitsunga. Sooruna uanga isornartorsiorikka partiit allat tamavimmik. Marlunnik oqaqartarneq tamatigut inissiiffigisaramikku. Uanga isumanni. Kisianni qanoq ililluta namminiilivinniartoqartuusaarsinnaava? Arlaannillu nuisoqartoq isornartorsiulluni naamerluni tassunngarusunnatik. Naak taakku pilersaarutaat. Una puiunnginnerani immaqa apeqqutit uterfigilaarlugit. Nunarput nammineerikkani suleqarsinnaanngorsinnaava tunassiorluni. Arlalinnik periarfissanik peqarpoq kisianni immaqa kisianni taakku kingusinnerulaartukkut ajornanngikkussiuk pulaffigissavagut. Jens ilaatikkusuttorujuugaluarpakka tassunga. Ataaniippoq taava tullii. Julius Samuelsen aperivoq aatsitassat qanoq naleqassappat nunatsinnut. Massakkumut coronannguami ataasinnguamilluunniit iluaqutitaqanngillat. Sooq nalunngilara taanna. Allaqqagami namminersornermi inatsimmi 75 million sinnerlugit landskassami isertitaqalissagaluarutta Danmark affaa pisussaagamikku. Taamaammat suli tassunga killinnikuunngilagut taava iluaqutitaqanngilaq ataasinnguamilluunniit. Naluara sooq tunniussornerigut suliffeqarfinnut nunanut allaniittunut aatsitassaatigut. Qaqqaq qimaanavianngilaq, Jens taanikuusaa aamma oqaluttarfimmi ilumoorami. Oqarfigisinnaavunga kikkut tamarmik naamik aatsitassarsiortitsinianngilagut aatsaat kalaallinut iluaqutaalerpata. Aa, suliffinni pissaasi, skatteertassagunarsipput, kisianni sinneri nalillit annissorniarpugut. Tamatigullu angertarlutigit. Royaltillu tassani eqqartunngilakka. Royaltit uanga pisariaqartinngilakka. Nooluusinnaavoq. Kisianni taava suliffeqarfik kalaaliusariaqartoq uanga isumanni. Taavalu kalaaleq suliffeqarfik isumarinngilaq Inuksuk A/S ilaarlugu allamiut nunatsinni periarlutik suliffik pilerseriarlugu kalaaliunerarlutik. Naalakkersuisunit kalaaliunerartillutik. Taanna uanga pinngilara. Kalaallit, kalaaliviit. Qanorluunniit akuusaatigigaluaruit. Kisianni nunap inoqqaavisut illersugaallutik kinaassuseqartut 51 procent sinnerlugu piginneqataaffiginera taanna ajorinngilara. Sooq pisinnaatitaaffitsinni ILO 169-imi allaqqagami. Kingoqqisuusariaqarputit nunap inoqqaaviuniaruit. Sooq taava nunap inoqqaavi uterfigisarikka? Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffeqanngillat namminiilivinnissamut. Aap. Kisianni allaqqavoq FN-ip maleruagassaani namminersornermut inatsimmi aamma ilaarneqartoq. Resolution 1514-imiitilik aamma ataasinngormat eqqartorparput. Nunap inoqqaavi allaqqanngikkaluarlugit kisianni inuiaat nunasiaataasimasut namminiilivissinnaatitaapput. Allaqqallunilu nunap inoqqaavi tassaapput inuit nunasiaataasimasut. Assigiikkami taakku marluk. Taamaammat ajoraluartumik qanorluunniit qiatigigaluarunik allamiut nunatsinni nunninnikut kalaaliusinnaanngillat. Innuttaaqatigisinnaavagut, aaqatigisinnaavagut arlaatigut tamatigut oqaatsigut ilikkarsinnaavagut, kisianni nunap inoqqaavinngorsinnaanngillat. Qanorluunniit taava kissaateqartigigaluaruma. Una allat atortarpaat imminut taava nalilerneq. Massakkut soorlu takusinnaavoq, kinaluunniit timmiaaqqatut imminut nalilersinnaavoq timmiaaraassaaq. Timmiaaqqatut isigineqassaaq kisianni timmisinnaalernavianngilaq. Taanna siumut assersuutaa torralaartorujuugami. Taava imatut immaqa inissillugu. ILO 169-imi inatsisitaani kapitali 1 immikkoortoq 2-mi self-identification taaneqartartoq. Tassaagami inuit taakkua imminnut nunap inoqqaavisut nalilertussaapput inatsit atuutsinniaraanni. Imaanngitsoq qallunaaq maanga tikeriarluni uanga nunap inoqqaaviuvunga. Taamatut isumaqanngilaq. Nunani allani periutsit allat aallaavigalugit tassunga inissiiniartarnerat puuppassaaralutik sualummik ICC-mi tusarnikuugagut. Kisianni tupinnarami taamatut Inuit Ataqatigiit inissinniarnerat. Inatsisit malinnagit inisseerusunnerat paasisinnaavara. Kisianni tulliat tassa tikitassaa massakkut upernamut oqallisigisassarput. Immaqa paasilissavaat aatsaat tassani akuutitsisinnaasugut inuiannut kalaallinut. Ilumoorluinnartoq aana takkuppoq Angutitsiaq Mørkip kommentaria una ikkutipallappara, taava oqaasertai nassuiaatigilaassavakka. Imatut allakkami: Akilinermi eqqartorneqartaqaat pretendians nunap inoqqaaviusuusaartut. Allaat ta katakkaluaqaanga. Attaveerukkaluaqaanga immaqa sunut tamanut. Nå, Ukorsiinnguinaa Sangatak, attaviga soorlu ajorteqattaalaartoq. Attaviga ajulaarunarpoq. Takulaarlara una. Suli triggerunaraluarpunga, suu. Sangatak, Ukorsiinnguinaa kipisaqattaalerpat attaviga qatsunnartorujussuussaaq. Attaveerukkaluarputit, aap, allappusi tamassi taamatut. Kipisaqattaarluni aallartigunarpoq. Pitsaanerutippara, ja, tamanut tamarmik katappasinnginnamik, amerlasuut katappasikkami. Iluarnerutippara massakkut taava immaqa takisuuliutiginagu, aqagu nangissinnaavara. Aatsaat tallimanngorpat ingerlaqqissinnaagama Nuup tungaanut. Ajuusaarutigaara taamatut attavia nikilaarnera, kisianni immaqa aqaguugut pilersaarusiorta allanut susassarinngikkuma maani, utoqqatserpunga, aqagu sisamanit arfineq-marluk tungaanut KTM-iissaanga, ajunngiaq taassuma immaqa kingorna, immaqa kingusinnerutilaarsinnaavaraluunniit aqagu. Kisianni tamaanga immaqa killittariaqassaaq una qarasaasiaq takusinnaavara attavia kipeqattaaginnaleqqavoq. Taamaammat Sangatak Aallartilaaleruttortunga. Tassa kipeqqipporaasiq aamma una. Nej, ukorsiinnguinnaq attaveeruttaqattaaleqqavunga. Uannut aamma naalliunnarsivoq. Tamaanga killitta. Qujanarsuaq unnuk malinnaagassi, nanngeqqikkumaarpara. Taava tusaqqissaagut. Sangatassuaq. Kissakkiartuleruttortunga. Ajunngilaq, ukorsiinnguinnaq tusaqqissaagut, qujanarsuaq malinnaagassi. Linki ikkunnikuuara, Naleqqap YouTube-ianit toqqaannarnikoq, ataasinngormat aallakaatitaq, taanna Katuami pisoq. Neriuppunga isiginnaassagissi, paasitissartaqarpoq iluani, pingaaruteqartorujussuarnik. Qujanaq unnummut, tusaqqissaagut.